الإذاعة الجزائرية من البويرة تقدم. الأدب ومن يكتبه. Tasekla d wid i tt-ittarun. Tasekla d wid i tt-ittarun, d tasgilt i d-ittawin ɣef teɣzent d kra yellan d tira s tutlayt n tmaziɣt. Tasekla d wid i tt-ittarun, yal lḥedd si 4 ɣer 5 n tmeddit sɣur umnadi Baḥmed Brahim. Yessetma ay atmaten, azul fell-awen. Am akken nuɣ tanumi, nettemlil-d yal tikkelt i wakken ad d-nawi kra ɣef tmedyazt, ɣef yinzan, ɣef waṭas n tɣawsiwin i icudden ɣer tsekla tamaziɣt. Di tesgilt-nwen iwumi nsemma Tasekla d wid tt-ittarun. Maca di tazwara, ad wen-iniɣ ansuf yes-wen. Azul fell-awen. Annect-agi ad wen-t-id-iniɣ s yisem n ṛṛadyu n Tubiret, s yisem n Wahab i yellan ɣef tmacinin, d wid akk i d-yefkan afus i tedwilt-agi i wakken ad tili d tadwilt igerrzen, d tin ad ken-iɛeǧben, d tin ara ixedmen idles amaziɣ s umata, d yidles azzayri daɣen s umata. Inebgi-nneɣ n wass-a, inebgi n yiseɣ, inebgi n lḥurma, d yiwen umedyaz yeččuren d tamusni, d yiwen umedyaz i yesɛan tirmit di yal taɣult, ladɣa taɣult n tmedyazt, isefra-s yettaru-ten. Wagi d Mass Muḥemmed Neccaf, iwumi ara nini ansuf yes-k. Tanemmirt a Mass Baḥmed, tanemmirt aṭas ɣef leɛraḍ ay d-tefkiḍ. Ḥemmleɣ ad bduɣ tadwilt di ṛṛadyu n Bwira s yiwen usefru i xedmeɣ beddemma i ṛṛadyu n Tubiret, qqareɣ-as: "Seg umaṭṭaf n Tubiret, s wawal n tidet, ad nerzu ar yal axxam. D tameɣra tgerrez tqaɛet, tlul-d twizet, tinna kan ɣer nessaram. Ar ɣur-neɣ lbal ar tett, deg ufus tawerdet, s yes a wen-hbeɣ sslam." Tanemmirt, azul fell-awen usmertayen, i Mass Baḥmed, i wigad imxeddamen n ṛṛadyu, i wid ad d-issin i tedwilt-agi. Tanemmirt tameqqrant, dɣa atan ayen i nebɣa ad tt-id-tiniḍ, atan tenniḍ-t-id, u yerna atan tesnemmreḍ aṭas ṛṛadyu n Tubiret, s usefru. Ladɣa s usefru, ladɣa imi tefka tagnit, yeɛni meqqren, tagnit igerrzen i wakken ad d-nettawi ɣef tsekla tamaziɣt s umata. S yidles-nneɣ. Tura ma nniɣ-ak a Mass Muḥemmed, ay inebgi-nneɣ n yiseɣ, ma nniɣ-ak d anwa i d Neccaf Muḥemmed? Tanemmirt, oui. Neccaf Muḥemmed, neɣ Ɛmer, akken i t-ssnen di twacult, xaṭer Muḥemmed-agi, akken qqaren, d isem l'état civil, akken qqaren s tutlayt n tṛumit. Ɛmer d isem n twacult, aṭas ur nessin ara s isem-agi n Muḥemmed. I dagi, Neccaf Muḥemmed neɣ Ɛmer, d mmi-s i d-ilulen deg yiwet n taddart, ma qqaren taddart n At Welḥaǧ, taɣiwant Agni Yeɣran. Tudert-iw di taddart nniḍen, ma qqaren At Yiɣil, dayem taɣiwant Agni Yeɣran, wilaya n Tizi Wezzu. Taddart-agi n At Yiɣil tusa-d anga la source-agi, Lalla Xdiǧa, din i d-rebbaɣ. Temẓi-inu din i tt-sɛeddaɣ di tmurt, armi d 1973, dɣa di janvier, kecmeɣ-d ar temdint n Tubiret, i aql-i seg wass-n ar ass-agi d axeddam. Acḥal di leɛmer-ik asmi d-tkecmeḍ ar temdint n Tubiret? Kecmeɣ-d 22 sna, tura aql-i 72. 22 sna di leɛmer-ik mi d-tkecmeḍ? Kecmeɣ-d dagi, dɣa amkan-agi tella ṛṛadyu, tella deg-s la daïra, la sous-préfecture n zik, dagi bdiɣ axeddim. Dagi tebdiḍ axeddim, dagi, amkan-agi tella ṛṛadyu, anga tella la radio tura, zik la sous-préfecture, la daïra, ma qqaren la daïra, dagi bdiɣ axeddim-inu 73. Mois de mai 73. Tanemmirt. Ha-t-aya. A Mass Muḥemmed. Mass Muḥemmed, tirmit-inek d tmedyazt, tirmit-nnek, yeɛni ttejriba-nnek akked tmedyazt, neɣ akked usefru. Melmi i d-tebda? Melmi i d-yebda umezruy-ik kečč d tmedyezt? Tamedyezt, yerna bɣiɣ ad d-iniɣ la poésie. Ṣṣeḥ, d aseqsi i d-iɣellin fell-i yal mi ara xedmeɣ akka tadwilt, ama di ṛṛadyu, ama di tilivizyu. Tikwal qqareɣ-d ur ẓriɣ ara melmi. Ɣas ulamma di temẓi, balak ahat 17 n sna, akka 18 n sna, déjà d win iḥemmlen akkagi azenzen-agi uẓawan, ḥemmleɣ tizlit. Yerna deg uxxam-nneɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, yella wayagi di twacult. Aṭas di twacult-nneɣ, ama d win yetturaren tagiṭart, ama d win yettɣennin, deg llan leɛmum-iw, même baba nnan-iyi-d fell-as, ur d-ɣriɣ, yeɛni, tagnit ad ẓreɣ baba. Mi sin leɛmum-iw akked yiwen mmi-s n ɛemmi n Ccaf Ḥmed, ad d-adreɣ tura. Ass-agi yettili atan di YouTube. Yesseɣzef Rebbi leɛmer-is. Yettqeṣṣir la guitare, yettqeṣṣir mliḥ. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ amek i bdiɣ, ɣas ulamma akka i k-d-nniɣ di temẓi i bdiɣ, sdudduceɣ akka s leɛqel, s leɛqel. Dɣa di tazwara, yiwi-yaɣ ubrid-nni usefru n Si Muḥ Umḥend. Dinna i nebda nettaru, isefra-inu imezwura uriɣ-ten deg uɣalib-agi Si Muḥ Umḥend. I turiḍ, ha? Akka. Ur tezmireḍ ara ad ɣ-d-tesmektiḍ ahat s usefru-nnek amezwaru akkagi? Amezwaru, zemreɣ ad d-iniɣ, amezwaru, gar imezwura, ma qqaren akkagi les neuvains, nniɣ-t-id acḥal d abrid. Les neuvains d isefra, deg-sen tesɛa yifyar. Yifyar, voilà. A B, ayen qqaren s trumit A B. Nniɣ-t-id déjà di yiwet tedwilt dagi, akked tedwilt n Zahra Faḍli, nniɣ-t-id. Aywa. Donc, ahat ad s-d-ɛawdeɣ, axaṭer bac ur xelḍeɣ ara. Asefru-nni imerk-iyi aṭas, axaṭer nniɣ-d di lɛid tameqqrant, tusa-d lɛid ur d-iceggeɛ ara baba lmanda-nni s ara d-naɣ ikerri ahat. Ala, d-naɣ iceṭṭiḍen. Iceṭṭiḍen. Meẓẓiyit di temẓi-nneɣ. Kkaɣ s iman-nneɣ sɛiɣ 16 neɣ 17 n sna. Dɣa nniɣ-d asefru akkagi. Qqareɣ-d, akka d-nekker d ttexmam, yezwi-yaɣ leɛḍam, yezdeɣ deg uxxam-nneɣ. Ad nɛic amɛic asemmam, a ddunit wi d-yaram, meẓẓiyit tweddreḍ-aneɣ, baba-tneɣ ɣer nessaram, a ɣ-yexdem lewqam, ula di lɛid yeǧǧa-yaɣ. Ẓid a Ccix Baḥmed, ma heddeɣ usefru-agi ttcirriweɣ. Ma nekkini aql-iyi zdat-ik la ttcirriweɣ. Icebbeḥ Rebbi, tiwiḍ-iyi asefru-agi. Yiwi-yi ar waṭas n tɣawsiwin. Kečč teqqareḍ-d asefru. Ula d allen-iw ččurent-d l'émotion. L'émotion. Wakka i d asefru, axaṭer akken qqaren, iḥulfan n tidet. Yeɛni tḥulfaḍ ayen i d-tenniḍ. Ddreɣ-t, yečča-yi wul-iw mi walaɣ, axaṭer ɣas 16 ans, ur lliɣ xedmeɣ akka, ur lliɣ ad axeddam bac ad, 16, 17 n sna. Mazal ḥdac ɣer baba ay d-ifk, d ṣṣeḥ, ad ɛeggdeɣ, ad ɛeggdeɣ twacult. Voilà. D tidet, asefru-yagi-nnek, yeɛni, mi ara t-iɣer akka yiwen, as-yexdem azɣan, une critique, la critique ibennun. Ibennun. Aywa, neɣ as-yexdem tazrawt tamecṭuḥt, une petite étude, akkaki. Daɣen ad imuqel deg-s, ad iɣez tamuqli deg-s, ad t-imuqel, ad t-id-yesmekti s waṭas n lumuṛ. Axaṭer deg yiwen n lweqt, tudrin n tmurt n Leqbayel qqiment d tilmawin, kra kan n yergazen, qqimen-d warrac imecṭaḥ, irgazen akk d iɣriben, d iɣriben. Voilà. Ama alarmi s-yenna Ccix Lḥesnawi, tuddar qqlent d tilmawin, ɛemrent ḥaca s tulawin. Aywa. C'est-à-dire, lhemm ama ulac, akken i d-yenna netta deg usefru, mačči d ayen ara d-nini dagi. Même ayen akka i yeḍran yid-i nekkini, aṭas n yeḍra, bla ccek, yella wannect-agi. D tidet, d ayen teddreḍ kečč. Meɛna, ay asefru-yagi, lukan ad t-id-iɣer win nniḍen, d ayen ddren akk, ahat akk warrac. Ahat ar ass-agi llan wigi yetteddren annect-agi, ad as lɛid, akka d-nniḍ zik, tura ad ttxemmimen s axerfi, nekkni nettmuqul kan llebsa tajdiṭ, iselsa ijdiden, nzux di lɛid. Gar warrac. Gar warrac. D tidet. D asefru i iḥuzan aṭas n yemdanen imir-nni wala tura. Tikwal steqsiɣ iman-iw amek i t-uriɣ wayi. Tikwal steqsiɣ iman-iw ɣas ulamma d ayla-w. Mi ara testeqsiḍ iman-ik amek i turiḍ, yeɛni, acu n tririyin, leǧwabat i k-d-yettasen di lbal, i k-d-yettasen, yeɛni, ayɣer i tt-turiḍ, yeɛni? Tura nekkini mačči deg usefru, ɣas ulamma ma d-ɣer asefru, ahat lumeɣ ɣef baba. Meɛna, maca baba-nni balak ur d-iceggeɛ ara armi ula netta lɣal fell-as. D tidet. D awal i d-yewwin wayeḍ kan. Tuzzma, meɛna d yiwet n tuzzma. Tuzzma buqcic ar baba-s. Buqcic ar baba-s amecṭuḥ. Meɛna lemmer i yefhim baba-s-nni ayɣer i iruḥ, ayɣer yunag, yerwa, xaṭer aṭas i iɣilen iminig, iminig yerwa lḥif. Ḥlil, ḥlil. Surtout lɣerba n zik, lɣerba n zik mačči am tura, lɣerba n zik, ad iǧǧ mmi-s ur ad ilul, ad t-id-yaf iruḥ s aɣerbaz. Alarmi Sliman Ɛazem, yenna-yak ɣef iminig, yenna-yak, yeɛni ɣef ixeddamen, yenna-yak, anda tella lxedma iweɛren, d imigri i tt-ittqabalen, yeɛni d iminig i tt-ittqabalen, yerna s ssuma rxisen. Ssuma rxisen. Akken i s-yenna netta, u nnan-as, tesɛiḍ arezg, tu as de la chance, imi tesɛiḍ turagt n tnezduɣt, yeɛni mi tesɛiḍ ttesriḥ n tnezduɣt, tanaga n tnezduɣt. Yerna, voilà, nekkini rriɣ-tt-id cwiya ar teqbaylit, axaṭer Sliman Ɛazem dinna yesseqdec cwiya awalen n Iṛumyen akken i d-yenna netta, axaṭer icennu ahat i widak yellan dinna ur nefhem ara aṭas, akken ad fehmen tamaziɣt. Le message ilaq ad iɛeddi ar medden irkelli. Ma nemmeslay-d ɣef tahregt, tahregt d l'inspiration, ilham i s-qqaren. Amek i k-id-tettas, atan tenniḍ-d yiwen n usefru, meɛna bɣiɣ, mačči d nekkini kan, amsebrid tura, neɣ win ixeddmen isefra, Allah ibarek, keččini aql-ak ɣur-k tirmit meqqren di tmedyezt, bɣiɣ ad sen-tefkeḍ kra n iwellihen, amek i d-tettas l'inspiration-agi, umbeɛd amek ara tt-nesseqdec d asefru, mi ara t-naru, ma yella yewwi-d ad nuɣal ar usefru-nni neɣ ala? Nekkini ayen sin neɣ tlata, tirmi-inu nekkini, ayen tirmit. Ayen i ttaruɣ nekkini, ur zmireɣ ad as-iniɣ ad qqimeɣ ar ṭṭabla, ddmeɣ imru, tawerqet, ad aruɣ. Ilaq ad d-yas lḥaǧa-nni i sɛiɣ aruɣ. Am taki-d, am usefru-yaki d-tenniḍ akka. Ilaq ad d-yaweḍ, ɣas ulamma ur d-yettas ara d asefru ikemlen, d acu, afyir-nni amezwaru, neɣ taseddart, neɣ awal amezwaru, izmer ad t-tesqerdceḍ, ad yuɣal d asefru. Ad yuɣal d asefru, mais ṣṣeḥ. Ur ttɣimaɣ ara ṭṭabla s iniɣ ad ddmeɣ asentel, ad aruɣ fell-as. Yettḥettim fell-i ad d-yas wamek ad kemmleɣ. Mi ara d-yas, a Muḥemmed, amek tikkal yettas-d ɣef tikkelt, neɣ yettas-d kra kra, kul yiwen amek? Wellah ar tikwal asefru ad d-yas din din, mačči deg umebrid, yella usefru yura deg wass. Tura akkagi sɛiɣ isefra bdan, ahat llan wigi yesɛan 3 snin, 4 snin, ur nekfiɣ ara. Yezmer lḥal n wass ad d-yas usefru-nni, ad d-yas, ad d-yas. Llan isefra i uriɣ, amedya, i d-fkeɣ amedya, usefru i uriɣ ɣef uqelwac n Semmac. Ɣer-it-id. Yettwassen mliḥ uqelwac, ɣas ur yella d, Yerna d iwellihen, d akka yettsemma d nnaṣayeḥ i tettmudduḍ i yimdanen, ma nmuqel la date i yella uqelwac-agi, icebbi Rebbi di qbel 2000. Akkenni. 2000. Qbel 2000, qbel sin igiman. Nekkini waqil uriɣ-t en 2007, donc armi tettun akk medden. Dinna dɣa aqelwac-nni n Semmac, am akkenni yella yiwen n waṭṭan n tmetti. Yeɛni amek alarmi aqelwac ad d-yefk ayefki, yeɛni lukan mačči tikkal imdanen, mačči ukkel, llan kra n yimdanen ur neẓri ara amek ad ttxemmimen. Yeɛni d amek akken qqaren, d kra n tkerkas i yellan zdaxel n tmetti, ahat d yiwet n lḥila s wass akken, balak bab-is bac akken ad yerbeḥ yis idrimen, neɣ amek? Tura bab-is ahat yefka-yas-d Rebbi ssebba-nni. Deg usefru, deg usefru i uriɣ nekkini, ur t-uriɣ ara d taqsiṭ n teḍsa. Fkan-as kan medden udem-agi n teḍsa. Wa yeqqar-as Docteur Qelwac, ma nebɣa nqeṣṣer. Mi daxel anamek usefru, ma t-id-ɣreɣ, ɣas icebbi Rebbi, yella ɣas ur t-id-iwɛi twerqet, yella d uqerruy usefru-agi. Maɛlic, même ɣas ma d agla tettuḍ kra n yifyar. Yella, maɛlic, ruḥ. Donc, ma t-id-ɣreɣ, nniɣ-d, aḥlil win iruḥen iḍma ad iḥlu seg uqelwac, armi yeẓra les spécialistes, yeẓra les généralistes, yeẓra kul, yeẓra akk imejjayen imeqqranen. Di taggara usefru, ad ḍelbeɣ ssmaḥ deg wid ɣef wayen i d-nniɣ. Ma d ad nsel usefru, ma wakka ad iqqim d asefru kan. D asefru. Wakka ad iqqim d asefru, d acu, medden ma ad inin taqsiṭ uqelwac, ad ḍsen, neɣ ma nebɣu nqeṣṣer akka, ad s-iniɣ Docteur Qelwac, mais anamek-ines ma tesleḍ mliḥ, ad d-tefkeḍ tameẓẓuɣt i usefru mliḥ, ad tafeḍ nniɣ-d kan ayen illan. Un compte rendu n wayen i yeḍran, amek i qqaren s tmaziɣt. Yeḍra wannect-agi, ruḥen medden, terra-ten tmara, ad nsel i usefru? Ad d-nsel. Nnan innulfa-d uqelwac, win i teẓẓgen ayefki. Yerna seg-s akkin ulac, yal lehlak la t-ittdawi. Dɣa hemlen-d yakk leɛrac, kul wa d lehlak i d-yewwi. Ṭṭfen-d abrid ɣer Semmac, lefjer i d-bdan tikli. Kra yusa-d si Lḥerrac, wiyaḍ usan-d si Micli, bɣiɣ ad d-iniɣ usan-d si partout. Si partout, ouais. Kra yusa-d si Lḥerrac, wiyaḍ usan-d si Micli, ɣas ma wwḍen-d meqbel 12, din ad rǧun aḥuli. Aḥuli mazal yeɛya, aṭas i yexdem iḍelli. Bab-is akka i ɣ-d-yenna, nekni nedda di lebɣi, ad neṣber, terra tmara, yak d ddwa i nettnadi. Ddwa d ayen isehlen, tiqit uyefki deg ufenǧal. Mi t-iswa win ihelken lehlak-is ur t-mazal. Ma d win mu kkawen ifadden, s wass-is ad yettazzal. Tamacahut-iw tekfa. Yal yiwen yufa lebɣi-s. Bab n wexxam yestenfeɛ d uqelwac, yečča aɣrum-is. Amuḍin inuda f ccfa, meɛdur ijerreb zzher-is. A wid d-wwiɣ di teqsiṭ, a wid d-wwiɣ di teqsiṭ, ttxil-wat surfet-iyi. Wamma win mu heddreɣ ɣer tiṭ, yebɣa s yes-s ad iwali. Nebɣa kan ad neḍs cwiṭ, tiyita deg-wen ur telli. Nebɣa kan ad neḍs cwiṭ, tiyita deg-wen ur telli. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Ajmaɛin a Ccix Ḥmed, tanemmirt-ik. Yeɛni d yiwen usefru i yebnan akken ilaq. Dɣa tura ma nuɣal-d ar lebni n usefru. Nniɣ-ak-d a Mass Muḥ, Dda Muḥ. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi, a Ccix Ḥmed, ad k-iɛuzz Rebbi. Teẓriḍ, ma nuɣal ar isefra n Si Muḥ Umḥend. Lemmer ad k-d-iɣer yiwen asefru n Si Muḥ Umḥend, tesɛa yifyar, ad k-d-iɣer wayeḍnin asefru n tesɛa yifyar, ad d-tiniḍ akk asefru-yagi n Si Muḥ Umḥend, asefru-yagi mačči n Si Muḥ Umḥend. Ma tebɣiḍ ad d-nawi yiwen n usefru n Si Muḥ Umḥend, ad nwali. Ɣef asmi lliɣ d acawrar, zzin-iw yufrar, ixeddem-d baba fell-i. Ad twaliḍ daki, llant sebɛa tsawalin, sebɛa tunṭiqin, sept syllabes, mbeɛd sept, sebɛa, xemsa, sebɛa. Mbeɛd tesɛa yifyar. Ifyaren llan tesɛa, tlata tseddarin. Ɣef leḥsab n Mulud Mɛemmri, yenna-k ma yella tufam nnig tlata tseddarin, ahat d asefru nniḍen kan i d-selsqen ar usefru-yagi. Yeɛni tuget n isefra-is d is tesɛa tseddarin. Yerna isefra iɣezzifen akka-agi. Akka, isefra-is akk tesɛa, ur ɣezzifit ara. Ɣas ulamma mliɣ-d kra sɛan akka-agi. Aywa, d annect-agi i bɣiɣ. Bɣiɣ ad ɣ-n-thedreḍ keččini ɣef talɣa n usefru, la forme usefru di tmeɣrut, di les syllabes, acḥal les syllabes, les syllabes neqqar-as tisawalin neɣ tunṭiqin. Ɣef leḥsab i txedmeḍ keččini. Daymen bɣiɣ ad yi-d-terreḍ tiririt almend n isefra-yi keččini. Nekkini ad d-ddmeɣ yiwen d aqdim, keččini ḍebber aqerruy-ik. Ddmeɣ-d, bdiɣ-d awal di tazwara n tedwilt, nniɣ-ak-d, ussan imenza, iwi-yaɣ ubrid-agi n Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend. Nelmed isefra n Si Muḥ Umḥend. D uqerruy akka isaq kter n 20 isefra n Si Muḥ Umḥend uqerruy. Nezmer ad s-nsemmi, ẓriɣ-d, akka kan taɛrabt, am trumit, irkelli, qqaren-d llan iɣerbazen, lmadaris, les écoles de la poésie. Tura nekkni ass-agi daɣen yewweḍ-d lweqt ad nsemmi aɣerbaz n Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend. Ad d-neddem wikad i yettabaɛen aɣanib n Si Muḥ Umḥend, amek i d-yettawi Si Muḥ Umḥend. Nezmer ad s-nsemmi madrasa, ad s-nsemmi une école, ad s-nsemmi aɣerbaz n Si Muḥ Umḥend. Ɣas akka nekkni ar tura mazal ur bḍin ara tamedyazt d iɣerbazen. Ɣas llan wigad i d-yesnulfun akka-yi talɣa nniḍen, tuget cnan-d Slimane Azem, ddmeḍ kra isefra n Slimane Azem, deg uɣanib-agi n Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend. Ama d AAB, ama d AB, ama d les 9 neɣ les 4 neɣ les 6, akken qqaren s trumit. Dɣa nekkini, di tazwara mi bdiɣ ad ttaruɣ, ttaruɣ les 9-agi, ad d-awiɣ yiwen d amedya deg uɣanib-agi n Si Muḥ Umḥend. Dɣa uman-agi i d-xedmeɣ di la page-inu n Facebook. Nniɣ-d, aql-aɣ a medden nesbek. Ma nsuɣ ulamek, ma nsusem neqber nerfa. AAB. AAB, i tt-id-iwiṭ. Aql-aɣ a medden nesbek, ma nsuɣ ulamek, ma nsusem neqber nerfa. Neṭṭef kan s umsellek. D abrek i nebrek, ajenwi ɣ-izlan yeḥfa. Nessuter Rebbi a ɣ-isellek, si lehlak nehlek, deg-s la nettraǧu ccfa. Allah, Allah. D asefru deg uɣanib n Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend. Dagi i yeḥbes. Trois lignes, tlata. Dɣa ad fehmen bac akken imsebliden ahat llan wikad ur neqqar ara tamedyazt neɣ ur neqqar ara tizrawin yemmuggen, yettwasekren i tmedyazt, d acu d lmeɛna-s, mi ara d-tiniḍ ɣef wasmi lliɣ d acawrar. Ad tebɛem, yella wanya, le rythme, llant sebɛa tunṭiqin. Ɣef asmi lliɣ d acawrar, zzin-iw yufrar, ixeddem-d baba fell-i. Akka ad tafem. C'est des morceaux. Daɣen tella tameɣrut, d lḥerf-nni aneggaru, d ṣṣuṭ-nni aneggaru, kif kif. Di tmezwarut d tis snat, yemxalaf ar tis, ar taggara. Ar taggara, ar tis tlata. Atan nehder-d dɣa ɣef usefru, txedmeḍ yiwen usefru, tsemmaḍ-as Amedyaz. Ma yella tzemreḍ daɣen d-tawiḍ asefru akki amedyaz? Amedyaz dagi, wa tura, isem-is, widak i d-isellen ilaq ad fehmen tamedyezt. Yebɣa ad d-yini la poésie. La poésie, amedyaz, tamedyezt d la poésie. Amedyaz d le poète. Ayen akken i d-yettawi, akken teqqarem le poème, neqqar-as daɣen asefru. Asefru, akka kan i yettwassen, d asefru. D asefru. Ɣas ulamma asefru d acu-t? D tutlayt, d acu, amedyaz yebna-t. Am ubennay ibennun tibrikin. Ulac s teqbaylit, amedyaz, nniɣ-d, d acu i yettxemmim amedyaz-agi, acu i yettxemmim? Ayen d-nniɣ kan deg usefru-agi kan, axaṭer yella wamek nniḍen, yiwen ad t-id-yessefhem akken. Nekk amek i walaɣ acu d amedyaz, ad t-id-iniɣ s udem usefru. Dɣa nniɣ-d, ur lliɣ ara nekk d amedyaz, ur lliɣ nekk d amedyaz. Ttaruɣ kan, sdukkuleɣ kan, ssenṭaḍeɣ imeslayen, bennuɣ-ten. D tagi d lmeɛna-ines. Mi lebni-nni d winna i d amedyaz. Lebni-nni i yuɣal, lhedra i nhedder tuɣal d tamedyazt. Imi bnan s wawal zeddigen, s tmeɣrut-ines, tameɣrut. Tameɣrut, ad s-isel yiwen, ad s-yeɛjeb lḥal, ad s-yeɛjeb usefru, ad s-yeɛjeb wayen d-tenniḍ. Ihi ad d-iniɣ asefru amedyaz. Aywa. Ma nniɣ-d nekk d amedyaz, cfut skaddbeɣ-awen. D ddunit nettemberraz, tessuli-yaɣ asawen. Yal ma yi-teṭṭef aɛekkaz, ttarraɣ-as imeslayen. Wallah. Ddwa nettaf-it deg usefru. Ddwa nettaf-it deg usefru, s yis allaɣ yettifsus. Yal mi ara d-yas, ad t-naru. Ɣur-s yettazzal ufus, ɣas tikwal ad aɣ-yesru. I wul ittekkes-as ammus. Uriɣ f ayen d-iyi-yuɣen, uriɣ fell-awen kenwi. Ẓriɣ nekk cubaɣ ɣur-wen, kenwi tcubam ɣur-i, yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten, yekkat nekni nettawi. Ur lliɣ nekk d ameyyaz. Ur lliɣ nekk d ameyyaz, nekk i sseqdaceɣ d awal. Wa t-yezgel, wayeḍ ad t-iḥaz. Yal wa amek i s-teddun lecɣal. Argaz, argaz ad iqqim d argaz, ulamma s ddaw wakal. Igerrez, yecbeḥ mliḥ, Dda Muḥ, d yiwen usefru i yellan, i yesɛan azal meqqren. Dda Muḥ, ad nuɣal ar Yusef Uqasi n At Jennad. Yusef Uqasi n At Jennad d yiwen i yellan d amedyaz seg imezwura, qbel Si Muḥ Umḥend, d yiwen i yellan d amussnaw, acku yessaweḍ i wakken ad yefru tilla gar medden. Akka am Ccix Muḥend Ulḥusin. Acu Ccix Muḥend Ulḥusin ata ɣer da, winna qbel Si Muḥ Umḥend, qbel. Yenna-yak: cebbeɣ ur nekkat uzzal, yecmet waggus-is. Am win isenden s uffal, d winna i d lettkal-is. Neɣ afṣiḥ deg lmital, ur nessefruy seg ixef-is. Yenna-d: afṣiḥ deg lmital, ur nessefruy deg ixef-is. Yeɛni yefka-d kra i wakken ad nefhem d acu d lmeɛna n usefru? Afṣiḥ, awal-agi, afṣiḥ. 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 Fasiḥ yuhi-d, zma d tutlayt taɛrabt, yerra s teqbaylit. C'est un emprunt. Fasiḥ. Fasiḥ. Fasiḥ lluɣa. Meɛna yekcem-d ar teqbaylit. Yekcem-d ar teqbaylit. Imi yeṭṭef lqaleb n teqbaylit. Ɣas ulamma ula Si Muḥemmed yesseqdac aṭas imeslayen n Lqur'an, d lɛebd i yeɣran Lqur'an. Wi bɣan Rebbi ad t-iwḥed, di Si Muḥ Umḥend, meskin yeɛwej ṛṛay-is, yeɣra Leqran, iǧewwed deg zik i tt-yeǧhed, tura ireffed s wallen-is. Aywa. D acu kan, akka k-d-iniɣ ṣṣeḥ, Yusef Uqasi ur d-ɣli ara tegnit bac ad lemdeɣ kra isefra-ines, ɣas selleɣ-asen akka-yi, ma ur d-iwiɣ ara, D tidet, tzemreḍ ad Ur d-ɣli ara tedwit. Yura-d fell-as Mulud Mɛemmri. Ur d-ɣli ara tegnit bac ad d-mliɣ, kabyle ancien. Isefra iqdimen n Leqbayel. Ur d-ɣli ara, anda tafeḍ taqsiṭ n leḍyur irkelli, dinna i t-id-yura. Ɣriɣ, tzemreḍ ad tafeḍ ad teɣreḍ, win d-yura Mulud Ferɛun, llan di Si Muḥ Umḥend. Asmi ttaru dɣa, ttaru GH, ma ɣef, akken ttaru, akken ttaru, akken i yettaru Bulifa. Bulifa. Bulifa, xaṭer Bulifa d netta i d amezwaru. Xaṭer ayen akka d-nulfan, d-nulfan tura, Bulifa i d amezwaru, yejmeɛ-d isefra n Si Muḥ Umḥend. Umbeɛd yusa-d winna isem-is Ferɛun. Daɣen Mulud Mɛemmri. Mulud Mɛemmri daɣen yefka-yas udem, adlis i ɣriɣ nekki d win i yura Mulud Ferɛun. Mulud Ferɛun yella. Yella deg isefra n Si Muḥemmed, Si Muḥemmed, d tidet. Dinna s-inna, sliɣ i lbabur yuɣwas, medden akk slan-as, i d-ixleq Allah di lɣaci. Bdan medden neddhen rryas, kul wa s lkarṭas, iɛessasen ɣef leḥwaci. Ma d yiwen am nekk tenɛeks-as, ruḥen ǧǧan-t watma-s, nnan-as wagi d aḥcayci. Nnan-as wagi d aḥcayci. Allah, Allah, ɣef Si Muḥend meskin. Kan, Ccix Ibrahim, c'est un œuvre amecṭuḥ usefru. C'est un œuvre. Mi ma ad teɣreḍ, ad teqqneḍ amek ad twaliḍ un film, d asaru. D D annect-nni bɣiɣ ad k-id-awiɣ ɣer wannect-agi. Aql-i zwareɣ-k. Aql-ak tezwareḍ-iyi. Voilà. D ṣṣeḥ, d asefru. Ma asefru-nni i k-d-ɣriɣ amezwaru ɣef asmi lliɣ d acawrar, asmi yella meẓẓi, zzin-iw yufrar, yella yesɛa zzin, yella meẓẓi, yesɛa lǧehd, lqewwa. Zzin-iw yufrar, yerna ixeddem-d baba-s fell-as. Xaṭer 16 n sna di leɛmer-is, ad nuɣal ar teqsiṭ-nni i teḥkiḍ keččini. Mbeɛd di taggara yeqqar-as tura mi sendeɣ s ufal. Lmeɛna-s asmi yuɣal d amɣar. Di tesɛa yefyar, yeḥka-d akk tamacahut n ddunit-is. D ullis. Yexdem une petite narration. Yexdem-d un petit récit. Ɣas asefru meẓẓiy, lmeɛna-s meqqret. Yezmer, akka d-tenniḍ keččini, win i yettarun tiktabin, yezmer ad yeddem asefru-agi n Si Muḥ Umḥend d lsas i wakken ad yaru. Ɣef wannect-agi nekkni daɣen ass-agi i nebɣa imeẓyanen-agi ad d-ttmuddun isefra akkagi. Akka d-tenniḍ keččini, akka d-teqqareḍ keččini, akka d-tenniḍ asefru-nni. Daɣen, tura akka ma nuɣal-d asefru, Ayt Mengellat yeqqar-as, ufiɣ ameddeḥ yettru, din amek kan i s-yeqqar, mbeɛd ini-as, asefru yeddem-it waḍu, asefru-s yeddem-it waḍu, ur yeẓri anida yeɣli. Yeɛni akkak. Daɣen d asefru. D asefru. Daɣen, ma yeččur-d wul-ik, ldi-yas tawwurt. Ldi-yas tawwurt. Daɣen daki d asefru. Si Muḥ Umḥend, yenna-yak, bismillah ar nebda asefru, wellah ar d ad yelhu, ad d-inadi deg iluḍyat, daki a Dda Muḥ. Wi s-yeslan ar d ad t-yaru, ur as-iberru, wi llan d lfahem yeẓra-t. Lmeɛna mačči menwala, mačči menwala, mačči menwala. Hḍer, hḍer, kečč. Tanemmirt, tanemmirt a Ccix Belɛebbi. Bɣiɣ ad k-id-ɛawneɣ dagi. Ala d keččini ay d-ihnin, nekkini nniɣ-ak-d acu ad d-tiniḍ ṛṛay-ik deg wawal-agi dɣa. Win akken yesɛan tameẓẓuɣt, win akken yesɛan, axaṭer mačči n'importe qui ad isel. Yella yiwen ad d-ɣreḍ asefru, yeẓra deg-s bunt akken qqaren. Mi win i iḥemmlen ad isel, yesɛa tameẓẓuɣt usefru-nni, ad s-isel, akka k-d-nniɣ, ad iwali d asaru, ad iwali. Ad iwali, swa ad iwali ayen yeḍran yid-s, neɣ ahat ad s-iqqar belli ahat ad yeḍru yid-i, d wagi i d asefru. Ilaq ayen akken ad d-tiniḍ, ad yesɛu kra unamek, ad yesɛu kra n lmeɛna. D tidet, ilaq ad yesɛu lmeɛna. Win s-islan ad t-yaru, muɣel amek ur d-yenna, inak win s-islan ad t-yaru. Tira. Ur as-iberru ara. Tira, am akken-nni yebɣa ad d-yini, arut isefra-yagi-inu. Ma yella arut isefra-yagi-inu, lmeɛna-s ad tarum akk isefra. Win s-islan ad t-yaru, ur as-iberru. Xaṭer netta yeɣra, yeẓra d acu d lqima n tira. Xaṭer balak aṭas i s-ixedmen tazrawt, ur d-lhin ara d wannect-a. Win s-islan ar d t-yaru, ur as-iberru, ur as-iṭelliq ara, ur as-ittserriḥ ara. D awezɣi. D awezɣi ad s-iṭelleq, ad s-d-ittɛawan. Wi llan d lfahem yeẓra-t. Lfahem amegzu, l'intelligent, yeẓra-t, ifhem-it. Sma akka d-tenniḍ keččini, mačči kan menwala. Mačči menwala. Ad yili d bu tmeẓẓuɣt. D win isellen, xaṭer yella usefru-nni, nniɣ-ak sliɣ, atan icebbi Rebbi nehder fell-as akken di tilifun, icebbi Rebbi n Ṭawes Ɛemruc. Aywa. Ingi s-yenna, nsellem ɣef Docteur Ṭaleb Rabaḥ, l'ancien dentiste, neɣ ɣur-s i t-ɛelmeɣ, ttsellim fell-as. Taggara-agi nnan-d n Ṭawes Ɛemruc, tenna-yas, netta asefru meqqren, ki d-ddmeɣ-d kan abruy seg-s, ḥkiɣ aɣbel i ur yuɣ, yezza akin yebri wallen-is. Tura teḥkuḍ taluft i yiwen, netta iwulef di tili iga, keččini wet-ik uzal, keččini, ḥkiɣ aɣbel i ur yuɣ, yezza akin yebri wallen-is. Ḥkiɣ aɣbel i win yuɣ, yebdel-iyi-d ismeḥsis, iru-ten qbel ad ten-ruɣ. Netta d ameḥzun wul-is. Akka? Asefru d aqdim, tiwi-t-id Ṭawes Ɛemruc i t-id-yuran. Taggara-agi nnan-iyi-d n Ṭawes Ɛemruc. Ṭawes Ɛemruc. Awa d asefru n Ṭawes Ɛemruc. La, la, netta n tgemmi-nneɣ. Tgemmi-nneɣ. Acu, Ṭawes Ɛemruc, tejmeɛ-iten, teḥfeḍ-iten ɣef yemma-s, Faḍma At Manṣur. Faḍma At Manṣur i d-yuran tamacahut n ddunit n wakal, l'histoire de ma vie. D yiwen n tektabt i yesɛan aṭas, aṭas. Dagi nekk bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan, ayen d-nniɣ, ma asefru ma s-isel yiwen, mačči menwala, tameẓẓuɣt temxalaf tmeẓẓuɣt. Temxalaf tmeẓẓuɣt, d ṣṣeḥ. Ila win isellen ad isel, ahat ad iru, ad isel usefru ad iru. Wayeḍnin, xaṭi. Ad isel am akken ad isel uẓru iɣli, iɣli-d deg udrar, d aya, mačči d awal. Hada ki yebɣa ad d-nini. Yessetma ay atmaten, ad nesgunfu, qqimet yid-neɣ ur ttruḥut ara, d umɣar-agi i d-newwi ass-a n Ccaf Muḥemmed, wakken ad nelmed sɣur-s. Yernu qebleɣ ad d-tiniḍ d amɣar. Ah, d amɣar di tmusni, d amɣar di tmusni. Ihi, qqimet yid-neɣ ur ttruḥut ara. Tanemmirt. Yessetma ay atmaten, ad nuɣal ɣur-wen, i wakken kan ad ken-id-smektiɣ inebgi n yiseɣ, inebgi n waddur, inebgi n lḥurma-nneɣ d Mass Neccaf Muḥemmed, d yiwen umedyaz yettarun isefra-s. Wikad yettarun isefra-nsen, neqqar-asen d amedyaz, d amaru. Ad d-uɣaleɣ arma d asefru-nni-inek, ɣef wagi d-newwi awal tura, amedyaz. Ayen i walaɣ, llan imedyazen ad yexdem asefru ɣezzif. Meɛna mi ara s-tiniḍ asefru-yagi-inek, isem-is usefru-yagi-inek, yettmuddu-yas azwel. Le titre, d awal-nni amezwaru n usefru. Meɛna keččini asefru-yagi, txedmeḍ-as azwel. Xedmeɣ-as azwel ameyyaz, hedreɣ d acu ttxemmim umeyyaz. Mi s-fkiɣ azwel-agi amedyaz, ula d ayen ad d-iniɣ, ma d-ɣreɣ, ihedder-d ɣef umeyyaz. Aywa. Ur sɛiɣ acu beddleɣ. Ihedder, amedyaz. Fkiɣ-as azwel ameyyaz. Ameyyaz, aywa. Umbeɛd qqareɣ-d ma nniɣ-d nekk ɣileɣ amedyaz, ameyyaz. Amedyaz, amedyaz, ccaɛir. Le poète. Le poète, amedyaz. Le poète, kif ccaɛir. Aywa. Yenna acu, amedyaz d acu-t, neɣ hedreɣ d acu yebɣa ad d-yini umedyaz-agi, ak-iqqar, mkul mi ara d-yas ad t-yaru. Aywa. Nniɣ-d dagi ma terriḍ-d s lewha, ɣas tikwal ad aɣ-yesru. Ɣas tikwal ad aɣ-yesru, eh? Asru. Yezmer ad aɣ-yesru, am usefru-nni d-tewwiḍ akken tazwara. Yezmer ad k-yessefreḥ, yezmer ad k-yessefreḥ, yezmer. Ad k-yesru, eh. Ɣriɣ-d ussan-agi asefru ɣef yelli, ad s-yerḥem Rebbi, yiwet n temlilit akken di lǧiha-agi n Tezmalt. Ṭṭifeɣ ɣer iman-iw, ruɣ, run wigad yellan dinna. Ad nru a Muḥemmed, axaṭer mi ara yili usefru yeffeɣ-d seg wul. Asefru ad yelḥeq ar wulawen. Mi ara aɣ-yesru, d winna iwumi qqaren iḥulfan iṣedqen, yeɛni iḥulfan n tidet. Tidet. Axaṭer tikkal yezmer lḥal ad seg wul s ul, seg wul s ul. Akka d-tenniḍ keččini, Lina, ma yella teqqimeḍ ad d-taruḍ, ad k-d-yini yiwen aru-yi-d asefru. Dinna mačči d amedyaz i telliḍ, tfabrikiḍ-t-id. D afabriki. Tṣenɛeḍ-t-id, tmesleḍ-t-id. Dinna d aparulier, d win i yessenṭaḍen awalen, ɣas ma yesɛa tirmit, ad t-id-yawi d asefru igerrez. Lameɛna abruy-nni n lmelḥ, abruy-nni n tisent, ayen umi qqaren aḥulfu n tidet, ulac-it deg-s. D win ay d ṛṛuḥ usefru. Teɣli-d akka tegnit, ttwaḥetmeɣ. Uriɣ akkagi, akken qqaren s tutlayt n tṛumit, sur demande. Mi taggara, yiwi-d amkan-is usefru-nni. Dɣa dagi d ṛṛadyu n Tubiret, sɛiɣ asefru Tagrawla n Lezzayer-inu, asmi i d-yettwaḍleb. Daɣen run-d lɣaci. Ur sɛiɣ ara asefru-nni, ur sɛiɣ ara, xedmeɣ-t, uɣaleɣ ḥetmeɣ am, taggara iwa isarraz deg Iɛeẓẓugen. Tiwiḍ isarraz deg Iɛeẓẓugen. Et pourtant, asmi t-xedmeɣ, ccɣel sur demande, yettwaḍleb-iyi-d, nnan-d ma tesɛiḍ asefru n tegrawla, ur sɛiɣ ara, dɣa d argi ṛṛadyu n Bwira. Aywa. I d-iḍelben asefru ɣef tegrawla, ur sɛiɣ ara. Kra n wussan, xaṭer tadwilt-nni i ttwaɛerḍeɣ tbad. Kra n wussan, rẓiɣ aqerru akka, ssufɣeɣ-d asefru deg-s setta tseddarin, Tagrawla n Lezzayer-inu. Aywa. Ilḥa, ttekkaɣ, uɣaleɣ ruḥeɣ-d ar tedwilt ar dagi, à la radio, ttekkaɣ yes. 2016 neɣ 2017, ttekkaɣ yes deg Iɛeẓẓugen, akked tiddukla n warraw n yimjuhad n lwilaya n Tizi Uzzu. Igerrez. Iwa yes arraz wis sin. Igerrez. Yerna isefra-yagi d-tudreḍ akka, irkul txedmeḍ-asen azwel. Ah oui. D ayen igerrzen, axaṭer azwel, muɣel ma yetwafqeḍ di ṛṛay, ma ttemtawiḍ yid-i. Yeskan ɣef wacu ara d-yili wawal deg uḍris. Aḍris, yeɛni le texte-nni n usefru. Mi ara s-txedmeḍ akka, ma d-tenniḍ tagrawla, iban win, mi ara s-tiniḍ i yimdanen asefru-yagi tagrawla, neɣ ma ayɣer azwel-agi tagrawla, atan iban sani ara iteddu. Ijebbed-d tamuɣli n yimeɣri. Daɣen, amek ad d-iniɣ, d netta ay d lsas n wayen ara d-naru. Yeɛni, mi ara tmuqleḍ, d netta kan ara k-d-yinin, ara k-yeṭṭfen afus, i wakken ad teẓreḍ amedyaz-nni d acu ara d-yawi. Acu tenniḍ, yeɛni, akk wanect-agi? Isefra, niwi-d awal akkagi, asmi ttaruɣ isefra imeẓyanen. Aywa. Yeɛni, meqqar, nehḍer-d fell-as meqbel akka, les 9 ans, ur zmireɣ ad s-tefkeḍ azwel, ur zmireɣ ara. Aywa. D netta i d azwel s yiman-is. Ad teɣreḍ, anamek-ines d leqraya-ines, mi teɣreḍ ad tfehmeḍ ɣef wacu ihedder. D ṣṣeḥ. Mi seg wasmi ttaruɣ isefra-agi imeqqren, ad aruɣ, nniɣ-d, Tagrawla n Lezzayer-inu, ayen ad d-iniɣ akkelli, xemsa, setta neɣ sebɛa les couplets, tiseddarin, ay d-ihedder ɣef tegrawla. Uriɣ-d ameyyaz, ayen i d-nniɣ akk-lli di rebɛa tseddarin, ad d-ihedder ɣef umeyyaz. Ɣef umedyaz. Asmi uriɣ asefru, Tehder-d fell-as ass-nni, mi d-tessawleḍ tilifun, nniɣ-ak arraz n wemɣar. Arraz n wemɣar, yella arraz n wemɣar. Yenna-yi-d Mass Meḥruc, nettsellim fell-as, ar Radio Ṣṣumam, xedmeɣ-as tadwilt. Dɣa mi ceggɛeɣ 10 isefra, mi wwḍeɣ, yenna-k, amek ara nebdu? Nniɣ-as ad nebdu akken i k-ten-id-ceggɛeɣ kan. Yenna-k ala, yenna-k ugadeɣ ur ttak ara lweqt, nerra-t i wagi. Nniɣ-as ad nezwir, yeɛjeb-as. Yenna-k tura arraz n wemɣar, tura ma ad d-tiniḍ arraz n wemɣar, acu ara txedmeḍ keččini? D arraz i s-fkiɣ? Akka ara xedmeɣ, arraz n wemɣar. Meɛna, yejbed-iyi-d le titre-agi, lɛunwan-agi, azwel-agi. Donc, axaṭer nekk mi ara walaɣ arraz n wemɣar, je me pose des questions. Ass-a baqi ṭumubil i s-d-yuɣen, acu? Balak. Tura nekkini mačči akka ara xedmeɣ, meɛna bɣiɣ ad k-d-fkeɣ tamuɣli, arraz n wemɣar, balak amɣar-agi yewwi-aneɣ-d kra neɣ kra. Mkul yiwen amek ara yefhem. Mkul yiwen amek ara yefhem. D acu kan, amedyaz ma ad iɣer asefru-nni, ad d-ibeggen d acu d arraz. Ibeggen d acu. Tura ad nuɣal ama d asefru, ɣef ayen asefru-agi n wemɣar, d netta i d-yusan deffir waki d-ɣriḍ akka. Tesqedceḍ dinna udem amezwaru, la première personne, nekkini, akka. Mbeɛd daki, tura mi tesqedceḍ nekkini, ihedder-d usefru-agi fell-ak, yeɛni ɣef yiman-ik kan, neɣ ɣef yiman. Anwa asefru, arraz n wemɣar? Ala, mačči arraz n wemɣar, asefru amezwaru. Amezwaru, ur lliɣ nekk d amedyaz. Daki tesqedceḍ udem amezwaru, nekkini. Deg udem amezwaru, hedreɣ ɣef yiman-iw. Awadem d agensay, il est à l'intérieur, yettekka deg wayen yeḍran. D nekk. D keččini. Thedreḍ-d ɣef yiman-ik kan, neɣ ɣef yimedyazen, ccuɛara s umata, neɣ thedreḍ-d ɣef yimdanen s umata? Waki d asteqsi amezwaru ɣef usefru-agi-inek. Tiririt-inu nekk ad k-d-iniɣ, uriɣ-t nekkini, hedreɣ-d ɣef yiman-iw, mais yal amedyaz ad t-yerr ɣef yiman-is. D tidet. Yal amedyaz. Xaṭer yal win yettarun, ayen akken ad d-yaru, asefru-is yezmer ad k-yesseḍs, neɣ ad k-yesru, mačči nekkini kan. Mačči kan. Yal amedyaz, kra n win yettarun. Ulukan d ungal, yella wungal, ahat ad iḥku tamacahut, iḥekku-d ɣef tegrawla, ɣas d ungal, yezmer ad d-yeḥku tamacahut n tayri, d ungal. Akka, aca. D tidet. Tesqedceḍ yiwen wawal, aɛekkaz. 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 Yellan deg tseddart tamezwarut. Tesqedceḍ aɛekkaz. Daɣen tesqedceḍ afus deg tseddart tis snat. Yerna afus yella yeflali, yeɛni iban deg tseddart tis snat. Yella daɣen, meɛna yedreg, deg tmezwarut akked tis tlata. Yeɛni afus. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ daki aɛekkaz-agi ayɣer i t-tesqedceḍ, yerna acu n wassaɣ, acu n lɛalaqa, acu, amek i, acu icudden aɛekkaz-nni ar ufus? Nekkini tura mi ara fehmeɣ asefru, aɛekkaz ad t-iṭṭef ufus, ad iẓehheḍ yes ahat. Akka, balak akka ara fehmeɣ. Yeɛni keččini. Ɣas ulamma nekkini aɛekkaz ur d-ddreɣ dagi, mačči d aɛekkaz-agi n wesɣar ad d-njer seg uḥeccad neɣ si tzemmurt neɣ si teslent. Tanemmirt. D aɛekkaz n ddunit. Yeɛni tcebbaḍ ddunit ɣer uɛekkaz. D aɛekkaz, tilufa-nni txeddem, i yettɛac umdan di ddunit, d tina, d win i d aɛekkaz. D win ay d aɛekkaz, d tidet. Ala kul, yeɛni ulac win ur tewwit ara ddunit, ɣas akken yebɣu tesɛeḍ. Ad k-tḥaz, ad k-tḥaz ddunit. Ad k-tḥaz, ad k-tḥaz. Illa win ahat iḍrura s waṭas, illa win ur nḍur ara. Mi ddunit, aɛekkaz-is, ulac win ur iḥuza ara. D tidet, xaṭer tani yezmer ddunit-agi tesɛa afus, ad teddem aɛekkaz deg ufus-is, ad d-tebdu imdanen si rrif. Ddu kan, ddu kan. Yerr cwiṭ d waṭas. Acku, a Dda Muḥ, tikkal nekkni, mi ara nɣer asefru, illa tikkal nettafham ayen ur yeẓri ara umedyaz. Axaṭer amedyaz, imedyazen akken ma llan, illa tikkal ad d-tmuddem des choses, llant kra n leḥwayeǧ tettmuddumt-t-id, axaṭer tettunefk-awen wannect-nni, yettunefk-awen. D lḥaǧa i wen-d-imudd Sidi Ṛebbi, ur telli ara deg-neɣ. D lḥaǧa i d-tettmuddum, nettafham-itt gar ijerdan. Bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, yella unamek uffir, yella win iḍehren. Ad ak-yeɛfu Ṛebbi. Ajmaɛin. D waki bɣiɣ ad k-d-iniɣ nekkini. Nekkini, ma hedreɣ-d ɣef yiman-iw, isefra-inu d uḍhiren akk. Yella win yesseqdacen akka cwiya, mi ur ffiren ara aṭas. Am tagi, aɛekkaz, fhem ya lfahem, akka yeqqaren. Yesɛa lmeɛna aṭas. Tesseqdaceḍ tifyar isehlen, taqbaylit, taqbaylit isehlen, tasehlant. Qqareɣ-d llufan ad yefhem ayen i d-qqareɣ. Meɛna yeččur d lmeɛna. Yettsemma am akken d ajlal, ad tekkseḍ ajlal akka, ad d-iban ugerruj ddaw-as. Akken i s-yenna Mulud Mɛemmri ɣef tmacahut. Tamacahut d ajlal n tmusni, kkes ajlal ad d-iban ugerruj-nni yellan ddaw-as. D acu yellan dinna. Xaṭer win ay yeɣzen mliḥ, lqayet lmeɛna. Kul yiwen almend n uswir-nnes. Kul yiwen à son niveau ara yefhem, xaṭer tura amedyaz yesɛa un public large, azayez-nnes hraw, meqqer. Lǧumhur-nnes, agdud-nnes, ukad ara s-islen meqqer. Mbeɛd daxel n wegdud-nni llan yiswiren, kul yiwen yal yiwen amek ara yefhem. Ay wallah. D acu, nekkini llan sɛiɣ isefra i anamek icudd cwiya, mi llan wiyaḍin d ushilen aṭas, aṭas, d ushilen. D ushilen aṭas, aṭas. Tura daki, deg usefru-yagi, mi ara nɣer asefru-yagi. Dayem amedyaz. Wagi neɣ asefru ad d-yasen, meɛna deg waki, kečč daki d amedyaz, neɣ d amaru, neɣ mačči d amaru, mačči d amedyaz? Nniɣ-d ur lliɣ nekk d amedyaz. D annect-nni i yi-yeǧǧan ad k-d-iniɣ akkagi. D acu i sseqdaceɣ d awal. Awal, amedyaz yesseqdac awal. Yerna ula d amaru. Zeɛma je me contredis akken ma neqqar s trumit, ɣas ulamma d tamedyazt i ttaruɣ, nniɣ-d nekk mačči d amedyaz, nniɣ-d ttcudduɣ kan imeslayen. Mačči la contradiction i txedmeḍ, teǧǧiḍ-aneɣ nekkni, ad ɣ-teǧǧeḍ, ad ken-swehmeɣ. Tanmegla, la contradiction. Ulamma seddaw wakal, argaz d argaz. Amedya. Hḍer-iyi-d ɣef wannect-agi. D yiwe, iɛǧeb-iyi mliḥ wacu d-tenniḍ akka nekkini. Lameɛna, argaz ad yeqqim d argaz, ulamma, lmeɛna-k truḥ-iyi, tekka-d nnig uqerru, akken i s-yenna. Ur lliɣ nekk d amedyaz, nekk i sseqdaceɣ d awal. Wa t-izgel, wayeḍ ad t-iḥaz. Yella win ad iɛeddi fell-as usefru, ur s-ittfaq ara akk. Mi wayeḍ ad t-iḥaz ar da, ad t-ittfaq da. Tidet. Umbeɛd nniɣ-d argaz ad iqqim d argaz, ulamma seddaw wakal. Llan irgazen mmuten, mazal nhedder fell-asen. Ur mmuten ara. Nniɣ-ak yella yiwen n lemtel, dɣa argaz-agi n tama-nni-nwen n Buɣni, waki d Ḥmed Umerri. Yella yiwen n wawal. D Abuwaddu netta. D Abuwaddu. Teẓriḍ belli kula d At Leɛziz-agi, c'est une branche n At Buwaddu. Maɛlic, mačči d awal-nneɣ ass-a, yeqqim-d wawal. Qqarent-id ar ass-a temɣarin timeqqranin, yemma ad tt-irḥem Ṛebbi teqqar-it-id. Teqqar-d Dda Ḥmed Umerri, lqenṭra Ujiber teɣli. Lqenṭra Ujiber, teẓriḍ la gare Zebbuǧa d akessar, tella tqenṭert tamezwarut, taqenṭert n Buxbic, mbeɛd tella tqenṭert Ujiber, ddaw-as asif Ujiber. Taqenṭert n wuzzal, tmacint. Teǧhed. Bɣan ad k-inin, mi ara d-iɛeddi Ḥmed Umerri dinna, tiqenṭert-nni tettenhuzu, tezmer ad teɣli. Ḥmed Umerri, lqenṭra Ujiber teɣli. Tesɛa lmeɛna aṭas, ɣas qqaren-t-id ur ẓrin ara lmeɛna-nnes, xaṭer lqenṭra-nni wi tt-yebnan, yebna-tt Uṛumi i tt-yebnan. Yeǧhed. Lmeɛna-s Aṛumi ur yezmir ara i Ḥmed Umerri. Ḥmed Umerri, c'est un bandit d'honneur. Bac ad d-beggnen la force i yesɛa, la force i yesɛa, exactement. Atan waki bɣiɣ kan. Imeslayen sɛan lmeɛna aṭas. Sɛan aṭas lmeɛna. I tura ma yella nuɣal-d ar warraz-nni n umɣar. Ih. Aywa. Arraz n umɣar. Aywa, ɣran-aɣ-t-id. Mačči d ṭumubil, mačči d ṭṭeyyara, mačči. Ɣran-aɣ-d arraz n umɣar. Bac ur ɣ-nettruḥu ara. T-id-nɣer. Ɣer-it-id. T-id-nɣer direct, mbeɛd nesqerdec fell-as ma bɣiḍ. Arraz n umɣar. D acakal i d-iḍerrun, tewwet zzenzla di txelqit. Ufiɣ-n widen yettrun, ass-a teǧǧa-ten ddunit, tarwa-nsen zehhun rennun, ur d as-ḥezzben i tmeddit. Tagi d tadyant n urgaz. Tagi d tadyant n urgaz asmi akken t-ǧǧan wussan. D acu d as-fkan d arraz? S axxam n yemɣaren i t-rran. Ur yuksan la yettɛawaz si lketṛa lxiq d wurfan. Ha-t-an warraz anda yella. Si lketṛa lxiq d wurfan. Ufiɣ tamɣart d umɣar nnan ifadden kkawen. Negra-d ur nesɛi leqrar, aql-aneɣ mebla afriwen, win qesdeɣ ad s-hedreɣ, ad d-zwiren imeṭṭawen. Win qesdeɣ ad d-yehder, ad zwiren imeṭṭawen. Aḥlil a win ur nessin d acu d lfayda imawlan. Yemma-k d baba-k di sin, kkan deg igenni ɛellan, ma ur d asen-tgiḍ leḥṣin, ɣas ur ttṛaju i yelhan. Ndama d taneggarut. Ndama d taneggarut ma teggraḍ-d deffir-sen. Asmi ara hen-tejmeɛ lmut, si ddunit ad ttwakksen, deg imi-k ad yerẓig lqut, a tiyita deg-k yersen. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Ajmaɛin akk. Lwaldin am umwan, am lexrif. Lexrif deg-s kullec, deg-s igumma, deg-s izegza, deg-s zzhu. Ula d uccen yesɛa ufan lexrif xerfayen. Meɛna tikkal, ad neqqen allen-nneɣ, ad tent-neldi, ad naf imawlan ulac-iten, imiren ad neggri di ndama. Nekkini bɣiɣ ad k-d-fkeɣ asteqsi akken nniḍen. Acu-ten wazalen, les valeurs, lqiyem, yellan d tigejda ṭṭfen timetti deg tmurt-nneɣ? Yiwet seg-sent d tagi, i tura, baba-k, yemma-k, ad k-id-iṛebbin, arma tewwḍeḍ d argaz, ad k-zewǧen, umbeɛd taggara ad tezziḍ fell-asen, bac ad d-tafeḍ lehna iman-ik, ad n-tawiḍ s axxam n yemɣaren, bac kečč ad tɛiceḍ à l'aise. D tidet. D tigejdit-agi, ma tekkseḍ tagi, thudd axxam. Ad wten deg-s, ma yella ur yeɣli ara, ad wten deg-s iɣisan, iceqqiqen imeqqranen. Ha-tt-an yiwet n tgejdit. Aywa. Amɣar yella yiwen n lweqt di tmetti-nneɣ, timetti tazzayrit, yella d imḍebber n wexxam, yella d azamul n laman, n tɣellist, yella d azamul n rrehba, d trugza, d tissas. Yella daɣen d aɣbalu n tnufa, aɣbalu, la source n lexyar. Acu ara tiniḍ akk deg wannect-agi? Tura, amedya kan, ma d-nniɣ un responsable n twacult, un père de famille, ababat deg uxxam, d win yettnadin ad yebnu axxam-is, ad d-yesker dderya-ines. Yettmuqul amek ara d-yawi lxir i warraw-is. Di taggara, iwɛer ma twaliḍ taluft am tagi fi d-nniɣ, ayen akken i yexdem irkelli, azal-nni i yesɛa, makken i yella ɣef iḍarren-is, s tezmert-is, yezmer ad iḍebber, yezmer ad d-yawi, yezmer, di taggara, asmi ara teǧǧ tezmert, ad d-yaf iman-is deg wayen akka d-nniɣ deg usefru, ad d-yaf iman-is yettwaɛzel deg uxxam neɣ iwan s axxam n yemɣaren. Iwan s axxam n yemɣaren. Di tmedyazt-ik, tesqedceḍ igider, igider amerẓum. Ur ẓriɣ ara ma dinna, neɣ maɛlic, xas ma mačči dinna, bɣiɣ kan ad k-id-rreɣ ɣer dagi. Maɛlic, maɛlic, ad k-t-id-ɣreɣ nekkini. Yella yiwen usefru n Si Muḥ Umḥend, yeqqar-as: "Aql-i am igider amerẓu, ḥeṣleɣ deg wagu, ɛebdeɣ imeṭṭi d leɛyaḍ. Asmi iferr-iw yetthuzzu, sewwqeɣ d amenzu, s waffug zeggreɣ agemmaḍ." Mazal taṣeddart ur tt-id-nniɣ ara. Ad twaliḍ, yeɛni, amek imedyazen yezwar-it Yusef Uqasi. Yusef Uqasi yeqqar-as: "Aql-i am igider amerẓu, i tt-yuɣen gar wafriwen-is, atmaten-is ufgen ruḥen, ittawi lewhi s wallen-is, ay at leqlub leqqaqen, aznet-as-d ddwa i wul-is." Yeɛni, muɣel amɣar, ma yella tḍeggreḍ-t ar uxxam n yemɣaren, d asefru-yaki ara ahat ara yilin, ad d-iṣewwer liḥala-s. Ayen i d-nniɣ, ayen icuban s ayen akka d-nniɣ dayen, nniɣ-d win qesdeɣ ay d-yehder, ad zwiren imeṭṭawen, neɣ ur yuksan la yettɛawaz si lketṛa n lxiq d wurfan. Yella deg uxxam-is d argaz s wazal-is, d imḍebber n uxxam, taggara yufa-d iman-is deg uxxam n yemɣaren, ad s-d-fken lqut ad yečč, ad iruḥ ad iṭṭes, ulac wa ad iseqsin fell-as, ulac, d dagi i yettɣaḍen. Dagi i yettɣaḍen, d tidet, yettɣaḍ mliḥ, mliḥ. Netta baba-k, yemma-k, meqqrit, s leqder-nsen, qqimen gar warraw-nsen, lukan d lebɣi. Mi ma ad yaf iman-is, yuɣal am akken yiwet tɣawsa, yuɣal d taɣawsa di berra. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ deg usefru. Imi d-tenniḍ nndama d taneggarut, acu n lmisaj i tebɣiḍ ad t-id-tceggɛeḍ i win ara k-yeslen neɣ i win ara k-yeɣren? Dagi, akken i d-nniɣ zgelina, anamek usefru. Le message, izen, s teqbaylit. Izen. Lqenqen di teqbaylit. Di teqbaylit, izen-ines, ma ifat testehzaḍ, ma teqqimeḍ asma ruḥen, ça sera trop tard. Iɛedda-k, iɛedda-k, ur zmireḍ ad d-terreḍ ayen akken i iruḥen. Baba-k fi testehzaḍ, neɣ yemma-k fi testehzaḍ, ruḥen xlaṣ. Mbeɛd dinna, ayen i d-nniɣ, deg imi-k ad yerẓig lqut, ad tuɣal, ad yuɣal d amekti, d tisirt n nndama, tisirt n nndama, u mačči d ayen ad d-terreḍ ar deffir. Tɛedda tmacint, c'est trop tard. Dda Muḥ, d acu ad d-tiniḍ di tmedyazt taqbaylit ass-a? Yeɛni tamaziɣt s umata, ladɣa taqbaylit. Acu ad d-tiniḍ ɣef tmedyazt, ɣef imedyazen, amek i ilaq, acu i ilaqen, acu ur nlaq ara? La, ad k-d-iniɣ, Ccix Ibrahim, acḥal-agi tura zgiɣ ttiliɣ di tfaskiwin. Ttruḥuɣ un peu partout di tfaskiwin. Yella uswir s waṭas, surtout s ilmeẓyen. Xaṭer tura zik ttarun kan wigad meqqren. Alma meqqer ad, ccɣel, akken qqaren s trumit la sagesse, iɣelli-d usefru neɣ, tura yella c'est des jeunes, tafeḍ 14 ans, 15 ans, ttawin-d isefra igerrzen. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ tamedyazt di teqbaylit telḥa aṭas. Ma yella zik, imedyazen-nneɣ, ttwassnen, Si Muḥ Umḥend, Yusef Uqasi, isem-is, Bacir Amellaḥ, llan. Dɣa Bacir Amellaḥ akka aṭas ur t-nessin ara, yerna d yiwen, nekk iɣ-d l'occasion, ruḥ ar taddart-is, si Ckaben, lǧiha-agi, Ferɛun, taddart-is, rran-as tajmilt dinna, taddart-agi, Ickaben, tusa-d i tɣiwant n Ferɛun, Wad Amiẓur. 2015 waqila, rran-as tajmilt, hedren-d fell-as. Wallah, sɛiɣ, d acu ur cfiɣ ara, sɛiɣ même ɣur-i, yani, aḍris i d-ihedren fell-as. Ma ḥdac tabas ak-id-awiɣ. Acu ad d-tiniḍ d awal-ik aneggaru di temlilit-agi n wass-agi? Yani, acu ara d-tiniḍ di tesgilt-agi? Ẓriɣ ara efk-iyi-d ṛṛay-ik. Wallah, acu ara d-tiniḍ? Aql-aɣ nqeṣṣer, d aqeṣṣer, le plus long du monde, cbiɛ Rebbi. Yeɛǧeb-iyi lḥal, tadwilt s wazal-is. Ncallah kan akken d-nenna, d ayen ay iɛeǧben wigad ad d-ssen i tedwilt. Acu ak-d-iniɣ, tanemmirt ɣef leɛraḍa i d-tefkiḍ. Nekkini ma usiɣ-d s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer-k. S yisem-iw, s ṛṛadyu, s yisem n ṛṛadyu n Tubiret, s yisem n yimsefliden, ad ak-nini tanemmirt tameqqrant. Yessetma ay atmaten, akka i d-wwḍeɣ ar taggara n tesgilt n wass-a. Qqimet di talwit ar temlilit nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ahat ad t-id-nawi, ad t-id-nerr, ẓriɣ belli iɛǧeb-awen. Ihi akka, qqimet di lehna. Tanemmirt, tanemmirt. الإذاعة الجزائرية من البويرة تقدم. الأدب ومن يكتبه. Tasekla d wid i tt-ittarun. Tasekla d wid i tt-ittarun, d tasgilt i d-ittawin ɣef teɣzent d kra yellan d tira s tutlayt n tmaziɣt. Tasekla d wid i tt-ittarun, yal lḥedd si 4 ɣer 5 n tmeddit sɣur umnadi Baḥmed Brahim.